hapmani bisingo bekhago samung tangan sini borok do pani bagi samung tangan sini Tiprasa rong bagi samung tangan bagi ini adalah training ma reka. Hello Bahai song jotono sari kaham Bahai tongbai Wansuk onrong jotono kahano tongbai nai. Bahai song noro nugoi man kana thumbnail abong ke chini Tripurani belai khoroksa mungganang famous singer bini mungkai Gautam Deborma song jotono sini hai dana jung para rogo Gautam bai usa phainani hinoi khana kai kun ekta program o borok amsuk burung kai thanglayo borok no nainani bagai ayada bo party o thangka ngok tabuk sana thangya phiaba je khoroksa bo singer to kaham no belai ang bini singer ni character ro ba bini singer no ang yesi sunlani thangya bo singer belai kaham bini resam chungbo khanao bora buri chuk bebak no khanao Gautam bai usa phainani khana gangke borok mai rok chawoi tia rungoi jorani sikang thangoi opposite borok no nainani bagai phiaba tini bo tamungoi BJP o joining khlaiga khoroksa understanding borok khoroksa belai dofani bagai wansuk nai borok khoroksa giani borok hinai mano bono khoroksa o giani gnang ni bagai no tini kubangma rosamung bo dofani bagai rosapka rosabya rosapka ge baksa video ni comment ang nukmani baksa sawo tabuk program ro kommano rang income kure rosaboi chungnoru di chini mantai hinai rosapnai abo just acting si saka si phiaba baksa abo sawo bini rosabung bai bosak bai thangno naising naikhankai chung belai no kaham bono wansugu emne bini singer kai to kaham bini thought chung sarai tabuk nukha je borok dofa bo position ok laijak borok kaham go sai mano chini dofa tamungoi tong chini Tiprasa bo halatok laijak abo tini o rosap kurung belai famous Gautam Deborma borong ganang bo baitham bo sai mano phia sai manmani jagolo chini dofa bo sisu sonok laijak Tiprasa rok bhaiklai buibe thungjak tong abo bebak sai manmani jagolo phano je jonos thungnai sabo abo bebak sai manmani jagolo phano tini BJP o thango joining khlaio abo srai chung wansuk naikhange tamo chini bokhorgo phai kaisa no bo amsuk no dofa no hamjaknai borok bo amsuk no dofa ni bagai rosamnai borok tini BJP thangka mane no BJP thangka ekta no chung naharoi asa khlai mano tamo aro thangka chung income chini bagai kaham mongoi mano chini rang puisa ni lama aro kuar botini sawo aro thangoi ang ma phaikya dofani samung tangnani bagai 5 bosor titi edisi government no naikha bomsu joratui develop ungkha abo chung jotono saimano public jotono saimano hinai sawo bo baithang saimano je titi edisi bo sisu sonok laijak titi edisi bo jagao kulukna nai tong titi edisi no bhaiklai thungoi tong bo baithang bo saimano edisi o hinke state ni si rang thango borok rang rohoi hangke edisi o musa khlaimi abo yada polasa CM edisi o rang rohoka hinai sawe ke noi rang rohomani phunukdi bhaiklai phunukdi proof phunukdi hinai kubangma sanlaika social media ni bisingtui kintu kebo phunuk malia haya diba kebo phunuk malia jai hok ang kok sanani thangya tini je borong ganang Gautam Deborma amsuk jora bo je dofani bagai je rosaboi tongmani aboni meaning ang tabo buji malia chungno redi chini manthai abai ke kubangma tong
soi soi dofani bagai dor chap khana o jora tabuk chung wansuk hwnai keita o jora je wansuk mani bor chap mani abo dofani bagai dor chap khana kubui ta chini manthai bo manani musu sukhana je manthai phang nono sawai tongo nini manthai nono riya tini bo ekta manthai ya kubangma manthai no nono riya tini borong gonang gotom de borma ang sungna musungo phang bo monogoi tongo je roman script hoite kubangma Tiprasa ni BC election ongdi jesang di abo musa khlai rinani borok chai to gya o BC election bata abo boba grasi fight khai dong abo ni bagai fight khai kanoi dakti khlai rin April ni bisingo election khlai rinani hingka ang obono sana nayo je agini jorao gotom de borma osa de borma phaika hingke burung je mai tui chawai ready khai tiargo honi 9 tao thangwai kana honi 12 1 tao phayu nogo 2 ta mai rogo phayu nogo abo hai thanglai mani ga abo hamjagoi thanglai mani hai ada pia o hamjak mani je o sanjani simino maimi songoi tiar khaioi bono naina thangnani hinoi borok je hamjak mani o hamjak mung o gotom de borma tai manglak na wansu bini resamung no mobile on khlaijak hingkai tabu hingka hai rokse hinjaga nam hai ma tongo sa obo gotom de borma ne resamung da off khaidi hai rokse hinjak nai je Tipramo thani bagoi je dofani bagoi kaisa resamung bo kubangma resam mane o resamung phano si tabuk o program rong he chungno re dichini man tai hin mani rok aboro phansi chaluk jakla khai ma tong karon tangoi chaluk jaklak abo গণতন্ত্র দেশ হাইফানো nung je kono ekta party khlai mano oboni ni borchi nono ke bo bada khlai mi no party da khlai di phiaba tini o kok samani karon ke tamni bago ma sangke je ব্যক্তি chini bagoi kebengoi tongo je ব্যক্তি rok chono kebengoi tongo o ব্যক্তি rok baisi nung taisa thangoi tongkhai ke boroni khawo kaisa kha khammani phaiga haisi chung poritus debor mano nu khable poritus debor ma sawo ang dofani bagai samung tangnani musung kha phiaba ma tangya aboni bagai ang BJP phaiga dofani bagai samung tangnani bagai tini poritus debor ma dofani bagai tam samung tang tong sungjoton nu kuble na tamo samung khlai tong tamo bikhomo tungsa phui ma khabo sungnu khable jai hok aborok dalal si bai thangni bagai yang income nuhur jalia tini gotom debor mangdi poritus debor mangdi Tipramo tha khlai tongmani Tipramo tha rang paisa koroi state ni si rang phayu ADC o boro rang manai rang se phaiyankai abon sale BJP thangwai kana rang income khlai tongma jao tini gotom debor ma sem resamang program musu khlai sinai boyasungkha program ra sumalia noko chanani to nango aboni bagai tini BJP ke rang tongo lakh koti rang tongo aro thangkai ang rang mannai aboni bagai tini bo BJP nge jai hok aro chung kubangma nor nukhana abongkha bo joining rimani abo jongor TV Facebook ang Facebook o habjak tabuk dongor TV channel aro nge chung koyekjona borokni boro hamjagoi tongnai je gotom debor mane resamung seren simi khanai phainai amhai borok ni koyekta comment chung porinailen hoyada porinnaileno aro nokha deporma enai bosaka omorok da agi nijini hani bagoi gan resamna rok che dukho nango asuk bono hai ungano Hwnai wansuk maya asuk agini simi nono chung respect rumani rangkisani bagoi si nung hayungkha hayung thangkha nung dara tai phono dara ene respect di koksa aro tam saka gan resap narok che dukho nango Hwnai sabo dukho nango tini gotom debor ma BJP thanga borok tahana dukho nangba o hamjak mani o understanding borok hinai no tini borok kaham wansuk mung kaham dofani bagai wansuk rechamung suyo rechabu abai hinai no bono hamjago pia tini je BJP thanga hingkai
o BJP thama hane chichi ma hinka ekta no karon abo hingke chono kebengo chin Tiprasa ni kebeng nai rok chin Tiprasa ni kaham khaya rok chin Tiprasa ni barbadi nai rok chin Tiprasa no kulurina nai rok abo ni bagoi aro thangmani tini chichi ma hino joliu jono kebengoi tongmani chong munugoi tongle sarai sarai social media ni bising thaya da ni tini o kok no saka chini taku nokha deborma bo nga arote khoroksa thaka David TPS bosaka BJP ni new song coming soon singer join dikha ungai na taw BJP ni bago bor chamnai botabu do fani bago rechabla khatai Edward deborma bosaka abosi do fani gan sui kurung rofu kotoma muni mani emoji dikhabo ngaro dialogue ruson deborma bosaka hani gan tai rechabna nanglia gan rechab thani asuk rang mayabla tabuk MDC ni ticket damano hinoi join rimanita right ko haino dofani rechamung rechaboi dofani bagoi chirigoi dofani bagoi kok sawoi pocket tisi thangnai ba tai manglak abone slai BJP khlai khane ranga jima chawano abo aro saka dhania deborma bosaka o rang hingke sabono kobor khaimaya tong gotom deborma kobor nong thanga ta montu deborma bosaka chungno rudi chini manthai moda manthai ruchap male manthai ni bagoi ruchap blasa tabukhe BJP si ba very good gotom aro Tipra bosaka gotom da neta mani rang Dinesh Tiprasa DK bosaka ruchap mani rang paikha bini bo Arate khoroksa saka kumar koloi thaising ang samane hai nangkadu bojol jakha belai balboni gan tai khonalia joto dilet sijak nukjak rokse atui belai chaja eklai jakha bo sijak nukjak rokse atui ne bo belai chaja eklai jakha karon aro thanga engke jotono dofano gaddar khainai Tiprasa no kebeng nai buskang election tongo engke Tiprasa no sokomon nani tebo chai tongnai borok Bikram Joyrupi ni bosaka Gotom Bubagrani against gan sanamke phiyogya botab sanamnai no botabuk sanamma se nangnai karon bo sanamka se bini image te saka kanai ticket manani chance tongo abono Wansuk je thangmane bole nge botabuk Bubagrani khilaf bo kaisa rechamung manma sanamnai Rahul Deborma bosaka orchestar cholilia tabuk abone bagoi BJP joining khlaika aro saka Sumai Deborma bosaka chungno ridichini manthai hunoi gan rechabnai abo haike da mannai manthai sanmang rechamon bisingtui sanka dofani bagoi sanka tabo hingke BJP thang sanse nai dabo poritu samani hai jejora poritu thangpro samani hai ang dofani bagoi samung tangna musungo ma tangya ang BJP thangoi samung tangse nai dofani bagoi tabo hingke babaji ke thulu dofano para ka kawai election ni bagoi prochar khayo vote nana ni bagoi prochar khayo bai thang ticket ni bagoi prochar khayo amsukse abo Tiprasa ni bagoi ya bai thang ni bagoi ticket ni bagoi ba kwasrok jotlana rongkhum bosaka ruchap kurung hingke tamni Asuk popular ongkha example da manik sukang borokle kurung popular hunjak gotomle tini se khanao ang hai bangachura singer Wnglai ta yes abba deborma bosaka kumai thangnai ang hapungo hathayo ruchabmung suikhe no ongkha nangkha
abo bono rochable na komai thangnai ang hapungo hathayo nungko nungko ma sinai tabu kha haise nini thani je Tiprasa rok ni borom tongmani nono hamjagoi je ang thaijing samani hai nono nainani bagoi ni richam khana bagoi borok kobor chai khaisik laimani maimi songoi sanjao tini o respect ni thanate tongla kha ses pai kha osu jora no ses norok na ne to bini richam rok ma jaga gotom phayung khana kan norok tha thangno thangla khaima tonga mobile phone se bin gan khana gala khaima tonga araini ade borma bosaka nok kurui nokha se nukhung satung sakolom bufangse logi abo bin richamo at o tai busukle soba khaisinai angle thuise thangano ba tobo national party le khaimaya ani papa police bai bujagoi datino sak hamya ongoi thuika o kokno ang pogya ang apru police ni silai sekha pia ano romboi khitar horu o kosto pogya aro birmoni deborma bosaka pa gotom deborma Asuk khani bagai gan resapnai se tini BJP haboi thangka Wansuk maya borok wana jak baikha haiji pia emon ba kogya je gotom deborma aro thangka hengeno Tiprasa rok ses thuibai sinai o kogya do tini o borok tini o kok sawi tongmani karon ke ektano dofani bagai resapnai khoroksa good person bele borok kaham Wansuk mung kaham tui tongnai dofano hamjaknai tini sei ব্যক্তি rangni proyojon nangoi thonga ta hoktei bukhukchong norok bujina chesta khaidi rangni proyojon rangni obab hingke boro thanga rang mannai je jaga government tongo aro thanga se rang mannai hingke bo Wansuka bo mothabo phaimano bo bubagra bai baksa logi riwai mano emon kogya riwai maya phiaba bubagra ni party o hingke rang kuroi Tiprasa party boni thani chung rang san bo mayangoi tongo bono sarinani bagai extra bo nuhurjakliya bo Wansukoi naikha haisi bo Wansukoi naikha ang thingno dofano hamjago phiaba o dofano hamjago hina ang rangle maya rang mangalak aboni slai state si edisino rohoru hingkai rajyo si edisino rohoru hingkai ang aro thangoi bubagra bai tongo an bohok munglak ang direct BJP u thangoi an bohok supungnan ma chai tongnai abono decide khai ma thangka bo bai ta khoktei bukhukchong abo bujina chesta khaji gahai rokta hingga aro saka ipis deborma bo saka o gutom song suda hairok dofani resap mungrok no lachima singsata khaidi sumsokta khaisidi takho gutom aro saka nipen nuatia mendra resap kurungbo bini gan joto hamyama rasi deborma bo saka dofani songrok resapmani hudasibla bukhao nangoi resabyata views ni bagoi si ming thur faltu singer jol jaka bo belai jol jaka binoy deborma bo saka hoda hukumu bai tai gudaloi tongnai khoroksa resap mung haparni athukri jora kaisao Tipra dofani bagoi khorang tisanai tini sakni bagoi Wansukoi dofano poknani lama somani norok hai borok no kubang Tiprasa sikli joto Tipra dofani lukurok resap mungni bisingtui norok dofano sisa rumani resap mungrok abo tui sawo tui toroi ciri poktha kocok thangmani hai matongkha nukara tamsa boro norok ni bisingtui singer tini gotom deborma bisingya je sapa nongtu rusapna hingke borok ni bisingtui dofa encourage khayo encourage ngu rusapmungni bisingtui ngang te porna thangliya comment kubangma comment tongo khok sitra abang sai je pori thango do khok sitra kubang tongo ang thaijingo bo saka bini rusapmungno ang
yesi sulia bo se khorokja bad singer ango kok sana nthangya bo kaham singer no bini Wansuk mung abono ang rangni proyojon ang rang nangkha ang sit nangkha bo saimano o BJP Tiprasa na mungsa khlaya o BJP Tiprasa ni bagai ek NG Wansuk ya o BJP Tiprasa ni bagai hudda mungsa khlaya bo sawai mano tini aro dongor TV bang te kisa nukha sawano tongare nagana kicha bo sawai mano tini dongor TV o Gautam Buddha Debor manorok saiman na abo 190 butar TT ADC elakao 190 butar habjak abo sabo wanjui bosong de borok je sorawa agi kuroi taklai 190 bo kom hinta Wansuk de buskango election dong o 190 butar boroni phaika ADC elakao boroni hapaikha abono tu ke kokti sanai tora tong tini o Gautam Deborma song abono thik khalai nai tini Poritus Deborma biang thanga abono thik khalai di boroni phai uttori di tini Mantri Bikas Deborma tini Bipin Deborma tini Reboti tini teb tong bole ADC elakao 190 butar phai hapayo abo boroni phai bhaika aboni answer saboni thani tong tini aboni answer o Gautam Deborma songbo mari nai aro sujak he one ama singsa non tribal ni 190 butar kawai tongkha Nalchar block Tuijilik ADC village ADC election nadi Nalchar block Tuijilik ADC village o jagao belai one ama singsa boroni phai abo borok belai one ama singsa tini abono tuyoi tini kokma sanai haisi o Poritus Deborma song tini Bikas Deborma song tini Gautam Deborma song nini izzat to paikha haisi joto izzat manmani nung mankha o izzat nungte kifirite manglakha tabuk nikai nung politics ni duniao okhor kaba nung age tam politics khayabo chung sayomeya nung tabuk politics ni duniao okhor kaba chung hai ang hai borok baiba malainai kaham sanai baiba malainai hamya sanai baiba malainai juta bai khitang nai baiba malainai nini picture on nokha sutui rinai hai borok baiba nung malaina nangnai tabuk nikai actually nini o Gautam sar hinoi kobor chawai bui kachangban thu phana kombol bura chongboi nono haika nailai tongmani abahai rok tabuk tengulakha aro te kaisa ang last bo bono Wnglai Reboti simani chung kicha naya no Reboti Tripura da Reboti Tripura nai negana bo simani kaisa tongo aro abo bin page do nukhana bole go sakao naisiri kaham kai aro bo sujak tongo Gautam BJP joining rikha usabo phainai haino bo aro bangla bai masuika bangla bai ককবরক সঙ্গীত জগতের অতি পরিচিত শিল্পী গৌতম দেববর্মা যেহেতু বিজেপি জয়েন করেছে আর এই শিল্পী উষা দেববর্মাও স্বাভাবিকভাবেই বিজেপিতে চলে আসবে বেলায় তংথকজাক রেবতী বেলা আমসুকা তংথকজাক ব সানানি হামিয়া হাইছে আমসুকা তংথকজাক গাবনো Engke abono borok rangni short ungka rangni short te dofa nung je sapa nongoi tongdi dofa no hamjaknai borok engke kubangma tini aboni answer rok mari na haisi 190 butar boroni phai hapai Roman script ni bagai norok tamu khlaika direct fan ni bagai tamu khlaika Tiprasa ni unnoti busuk khlaika abo bebak tabuk bobagra incentive miawo Bikas Deborma thani o file berajak tini 4 tarik 3 tarik khana 4 tarik
Tini 4 tarik. 4 tarik ungna bole tini 4 tarik March. Beton maya borok. Karon tamo riyang tong politics. Riya kasari tina additional dus rinai election of faida daklai mana. Abhai tension borok nai cinta. Yang te bisi kok sana thangli kok saka kok logo. Norta Wansuk Gotom debor mahai borok. Bo Tiprasa bagai kok sanai dang no. Bo BJP thanga politus borok kunoi BJP thangai kana Tiprasa na phida phiak no. Ta Wansuk. Na bini nahar mong o norok samani hai no. Resamang rang ni income kuri kya BJP thanga ga rang ni income tongo. Abo ta nahar mong na borok ni bini. Actually chung sana thanga tabo Gotom debor mana chung singer ne Romai Malia. Who is Gotom debor masih chung ma Hwnai tabo. Karon bo tabo khoroksa politician. Mana chung singer hunli aise. Bo khoroksa politician. Politics so hapai ka hingkai ang thajing saman hai gobangma borok bai malai nai. Gobangma kok soina ne nangnai haise. Hingkai chung hai langga panga borok bai malai nai. Kok sajangnai kok salainai amsuksi. Ngen norok tam Wansuk norok comment khai mano. Gotom debor mana tu comment khai di. Norok comment khai ya men kha bosi. Comment khali ane aro bosu comment pa 100 ta comment phano phaya norok comment chi khaya. Ngete ane channel norok khaboi jodi nai no tongkhain ke subscribe khaina ni bo amsu kosto nangi haisi. Norok bukha tongkhain ke subscribe khai ri mano. Te ang video upload khlagen ke jate norom thani poila video thangnani bell icon bo sinoi ready tagija gam suci ngen noroni comment ang naisino hambai malai nai norok bai next video